wawazifumu ndikungobwera ndi nkhani za mapasta already wiki ino enda zambiri zokuzana ndi mapasta. Lero ndabwera ndi nkhani yake yokuzana ndi pasta awa. Koma asanayankhule ndifuna muonere video iyi. Koma peto kwake ndiyankhula. Chonde azifumu taonenani video imeneyi. Koma asanapange play video iyi ndikuzeni zimene zikuchitika umu. Awawa ndi apasta akumenyana ndi anthu amutchalichi mwawo. Tingoti anthuwa akuamenya apasta, akuwathamangisa akuti achoke. Ndetaonerana akuluakulu. Another finish. Na pastor na spread tear gas. Na my phone. Na pastor na spread tear gas. Na mama na spread tear gas. Na spread tear gas for mama eye. Oh, na spread tear gas. Aba resistance fast. Resistance. No, spread tear gas. I know they come out for this show. Precious! They want the precious! They want the precious! Get your phone now! Get your phone! Ya, nkhani yonse ili motere. Pasta wa ku ofisi kwao kunapezeka ufa. Ndi anthu ataona ufa uja amanena kuti apasta wa akugwisa ntchito ufiti pachalichi pawo. Ndi akuluakulu ampingo adakasumira ku polisi apasta aja kuti pasta wathu apanga za ufiti pachalichi pathu. Ndi atapanga petition ija anabwera kuzapasira apasta. Apasta atayiwerenga petition ija anakamba zambirimbiri zimene zoti even apasta awo zina sanapangeko. Ndaka zawo apasta anatenga ufa uja sande limeneli kulowa mu chechi muja ndamayankhula kuti talandira petition yochoka polisi alife rupanga za ufiti pachalichi pano. Akuti chifukwa cha ufawu anthu ena akanabwera ku ofesi anapeza ufawu. Tsono ufawu even apasta awo sakudziwa zoti wapezeka bwanji. Ufawu si wawo. Akuluakulu wina aliyense amene wasiya ufawu Mulungu amuone ndi anayamba kutemberera anthu. Anthunso amene munapita ku polisi kukasuma Mulungu akuoneni mwapaderadera ndamayankhula zambirimbiri. Ndeno panalinso cleaner munthu amene amaklina mutchalichi muja. Atamva izi anatutumuka zikhala bwanji. Mayi aja anayankha kuti nkhani ndi pano ndi aufa. Kenako cleaner uja ananena kuti kodi ufa umenewo ku ofesiko ndinawubwesa ndine. Ndinawupeza ku choir stand. Then ndinawutenga ndinakawusiya ku ofesi kwa abusa. Ndiye ku ofesi kuja mwana wanga amasewerako. Ndakusowera mwana uja anapwetula ufa uja ndio unatayika. Ndiye ineyo sindinakiline. Ifeso tikudziwa kuti chifukwa chani cleaner sanakline ufa umenewo. Ndiye kenako pamene amabwera anthu aja kupeza ufa uja ndi pamene amene zoti abusa apanga za ufiti ndizi ndi zimene zinachitika. Ndatalandira petition iyi ndi pamene akazi abusawa anapita paguwa ndikumakakamba zimenezi. Ndatamaliza kukamba zimene zija anapita ku headquarters ya Assemblies of God kukasumaso nawo kuti zimene zochitika kutchalichi kwathuku ndi izi. Ndamadikira yankho kuti awayitanenso akuluakulu ena ndi ena amumpingo muja akhale pasi akambirane. Ndakudikira chonchija malo mobwera yankho anabwera ndi a Royal Rangers. A Royal Rangers aja anawuza abusa kuti leloli mukusamuka pa mpingo pano. Kenako abusa aja analodabwa. Ndosamuka. Chichitika ndi chani? Anawuza zokuti leloli mwina munyamule katundu wanu muzipita. Akuthamangisani. Ndi abusa uja amakana sindingangochoka choncho. Ndakhala pamalo pano kwa zaka 40. Ananga onsewa abadwira pano. Ngati kuli kundithamangisa simungandithamangise chonchi. Zosateka zimenezo maofa ndikudikira yankho lochoka ku headquarters kuti nkhani iti ikambe. Ndi simungangobwera nkundithamangisa muchokepo. Zimenezo siziteka ndi anayamba olimbana mpaka nakuyamba kumenyana. Ndi zimene zochitika mu video. Ndakuluakulu ndabwera ndi nkhani imeneyi ndi cholinga choti ndifunsefunso. Mmene mwaonera nkhani anthu ampingowa apanga zolondola. Mutakhala inuyo abusa kapena mutakhala inuyo ampingowa mungasati njira imeneyi kunthamangisa busa wanu chonchi. Akuluakulu tandiyankheni ku comment section.
tidziwe kuti zimene apanga anthu ampingowa ndi zolondola kapena ayi.